Alum bơni abih bang met wa ayŏng ƀôn sang khăp ing tui ayŏng adơi kơmơi kiăng tơlơi yet leh ră anai ta ƀuh lu kơ tơlơi kơmơi kơƀah ayŏng adơi ƀôn sang khăp pap mơ̆ng tơ ih sem lăng. Yua anŭn hrơi anai hmâo dua hrơi klâo hrơi kơmơi nao ngui hăng tŭ jum sang anŏ ƀing dŏ anih čih Thái Lan. Ơ hiam tơčan ayŏng adơi ah. Jing hrơi anai lĕ, jing hrơi anai lĕ mơi nao lăm, nao tuar gơ̆ ƀơi anih, hrăm hăng anŭk, arăng pơƀut, ƀing mơnuih čar arăng nao anih tuar anŭn. Anŭn mơi sĭt nik tơlơi kơƀah yơh, tơlơi mơdah pơđung kơ tơlơi yet leh anai. Anŭn mông anai hmâo dua ayŏng adơi kơmơi kiăng pơđung tơlơi yet leh ruă ruê kơ tơlơi hơdip Yuan laih dơ̆ng hăng ană ƀôn sang ta pô. Tơ kâo phrâo mơ̆ng mă mơ̆ jing hrơi anai mơ̆ kâo pơdah mơguah ayŏng adơi ah. Pơdah kơ tơlơi arăng phŏng tơlơi soh tơ ñu mă mơ̆ng lơ 4 blan 1 thun 2024 anai. Anŭn tui ta ƀuh adơi, tui ta ƀuh ră anai ta arăng pơthưm ñu yap danh sách đen CPC. Yua anŭn, ñu mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă tui ih ƀuh lĕ, ñu hăng ană ƀôn sang ta, kơ ñu pô hlơi djai hlâo. Kơ tơlơi hơdip kơ yua arăng čih hĭ tơlơi mơnơ̆ng mơnuă ñu, mơ̆ng anai pơ anăp tơdah ñu ƀu thực hiện mơ̆ng trong vòng blan anai yơh. Tui ih ƀuh anai hiư̆m pă lĕ, ñu rŭng mơ̆. Anai kâo bơni kơ abih bang met wa, ƀôn sang, laih jĕ, lăm tơmơ dih. Ta ƀuh anŭn tơlơi anai, ñu ngă ƀai anai, ƀôn sang ta rơ̆, lĕ tơnap dih, tơnap anŭn, mơ̆n anŭn ƀơ̆ng huă tơlơi. Yua kơ čơreh pĕ tơnai ngă hăng tơlơi đầu tư hăng ƀing ñu hơi anai. Sĭ gơneo, đom mơnuih yơh, ta đom mơnuih yơh. Đa đom 10 triệu đa, 50 triệu đa, 100 triệu đa. Ta ngă hmam ti anai, ƀu hmâo ta, hmâo tlâo. Tơlơi ñu ngă pô đĭ bĕ, anŭn, tơlơi tak đĭ, kơtar đĭ bĕ anŭn. Kơ pŏng ƀang bĕ mơ̆n lah. Pơ ñu ngă kơ čơreh pĕ ta lĕ. Kơ anai mơ̆ 3.000, 3.500 anai plôm anai tui mơ̆n anŭn ƀơ̆ng lĕ. Tui mơ̆n anŭn hơdip kơ ană plơi pla ƀôn sang. Arăng tơdah lĕ arăng kơm hĭ kơ ñu anŭn, ñu hơi, ñu chuẩn bị đồ lĕ ñu hơi. Tơdah lĕ ñu kơm ƀôn sang ta djai. Tơdah lĕ ñu ngă ƀai anai. Tơ ñu pơtui hloi anai, anŭn arăng kơm ñu anai, kơm ƀôn ñu hơi anai anai. Tơ arăng kơm anŭn, arăng mơ̆ trem thê lĕ arăng čang ngă. Yua kơ ñu hơi ƀlŏr, arăng dĕč, dĕč, arăng sui lĕ. Sui lĕ, ƀing Yuan lĕ, dĕč, dĕč. Cộng sản lĕ lừa dối. Đăm lĕ ai lừa, người bản địa, người Tây Nguyên ta. Lừa quốc tế ñu lừa. Lừa Liên Hiệp Quốc ñu lừa. Lừa UN ñu lừa. Lừa abih yơh. Ñu lừa abih, Yuan ƀlŏr, Yuan. Người Kinh rất lừa đảo. Anai ñu lĕ kơ čơreh pĕ ta ñu lĕ lừa đảo, lừa dối ñu lĕ. Anŭn chia rẽ đoàn kết, phá rối an ninh tơmơ̆. Thực tế ñu tăm chia rẽ. Anŭn, chia rẽ đoàn kết, phá rối an ninh. Thực tế ñu hăm tăm ngă. Ngă tơm bruă anŭn anŭn tơpă, anŭn čơreh pĕ ta ngă anŭn. Ñu mă anŭn, anŭn čơreh pĕ anŭn đơ brơi kơ ñu anŭn. Ĕp anŭn tơlơi ñu ngă lĕ. Tơm arăng thâo abih yơh, tơlơi ñu ngă, Yuan ñu ngă. Anai tơlơi arăng kơm ƀôn ñu anai tơlơi. Sui lĕ arăng anŭn tui ñu hơi. Sui lĕ arăng. Mơ̆ng 2016 dih lah. Arăng kiăng mŭt ñu mŭt, mŭt tơbiă, mŭt tơbiă đôč. Truh ta lăng anai dong, 2024 anai ta lăng lah. Yua kơ arăng tơ kơ prong lah, jing arăng lĕ mĕ, jing ama lah, arăng tơm blang tui anŭn brơi, brơi, čang brơi anăk pơi hloi bĕ, brơi mư̆ bĕ. Yua khŏm khŏm ñu pơtui hloi tơdih anŭn. Arăng kat yơh. Arăng kat, arăng kơm ƀôn, kơm ƀôn anŭn jing. Anăk pơčăk, anăk ƀôn sang ta djai. Djai anŭn. Anŭn ƀơ̆ng ƀu hmâo đơi anai. Đa ngă pum tiê pla kơtar, đa anŭn mơ̆ ngă puai anŭn. Pih puai sĭ kơ ñu anŭn. Ñu hăm puai djŏ, ƀu djŏ anŭn ñu lĕ, ôh, puai trôn đah anŭn. Ƀu djai mơ̆ ƀôn sang ta. Djai mơ̆ đač mơ̆. Tui kâo ƀuh anai, kâo ƀuh kơ đơi. Tơlơi anai lĕ, tui ta ƀuh hơdră anŭn tăm mơ̆ng ñu khơ̆k arăng pơčưh mơnơ̆ng dram gơnam ñu tăm. Ană ƀôn sang ñu rŭng yơh. Ană ƀôn sang ñu pô rŭng anŭn, anŭn ur krao. Yua ih thâo mơ̆ hă, ană ƀôn sang, hơnai ană ƀôn sang ñu ƀu thâo ngă pla kơdê, pla kơtar ôh. Ta ană ƀôn sang ta kâo thâo ta đom mơnơ̆ng ñu chắc chắn 100%. Đom mơnơ̆ng đa 50 triệu, đa 100 triệu, đa 200 triệu yơh. Ih sĭ kơphê ƀu đĭ lĕ mơ̆. Sĭ kơtar ƀu đĭ, sĭ pơblang kăn đĭ lĕ mơ̆. Yua anŭn ta ih đom mơnơ̆ng ñu ta chắc chắn lĕ ta rơngiă lŏn ala ta ñu mă. Bơ ƀing mơnuih kơnơ̆ng ƀôn tơ ñu lĕ. Tui mă bruă ih ƀuh ñu ƀing Yuan ñu lĕ ngă công ty ih. Mă bruă sa công ty yơh. Arăng ngưng hĭ hàng hóa ñu trơm gơnam ƀơdah. Ƀơdah sum ao, ƀơdah giày dép, ƀơdah lu mta ñu xuất khẩu čar arăng. Ngưng tăm. Ƀing anŭn tăm công nhân tăm ur. Ană ƀôn sang Yuan ñu pô ur yơh. Ană ƀôn sang ta, ta ƀu hmâo djai ôh kơ tơlơi ñu ƀu blơi mơnơ̆ng mơnuă anŭn. Ană ƀôn sang ta lĕ tơnap yua kơ đom mơnơ̆ng ñu anŭn đôč. Pơ lĕ tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ană ƀôn sang ƀu ƀah ôh yua hơget ta thâo pla pơblang ƀơ̆ng pơblang ta. Ƀơ̆ng pơblang, ta ƀơ̆ng, lu ta ƀơ̆ng rơ̆k, ƀơ̆ng anŭn ta mơ̆ng đơ̆m đă rơh hlâo leh, ta ƀơ̆ng keo ƀu hmâo mơ̆, găt čơreh pĕ ta anŭn. Tơm tui hăng Yuan anai anŭn. Tơlơi ñu ngă ƀai anai anai arăng thâo kơ ƀôn, tơlơi arăng tơm ta, tan ñu anai. Yua kơ tơlơi đaŏ anai ñu ƀu hmâo brơi tơlơi lĕ ngă, ñu brơi tơlơi đaŏ mơkŏn, ngă tơlơi gơ̆m mơ̆ kơ ta. Ñu arăng lĕ anŭn, arăng lĕ dơ̆ng ñu dơ̆ng ngă đaŏ lŏn Baptit, lŏn Tình Yêu, lŏn Cơ Đốc, lŏn Cao Đài. Ñu brơi lu tơlơi đaŏ, lĕ ñu lĕ tui hluai lĕ, tui hluai lĕ. Ñu kơ brơi ngă triă anŏ, ñu pơdjai ta dŏp, ngă kơ ta dŏp. Ngă kơ ƀing đaŏ ta anŭn. Mơ̆ anai anai thăm plih. Ñu mơ̆ yơh arăng lĕ juăt dŏp, dŏp anai. Anai, tui pơang bruă ta lĕ tui Yuan lĕ. Tlih tlian yơh, lơngot ning yơh. Đăm lĕ kơ lĕ kơ ta ƀôn sang ñu plư mplai jing teh jing jar. Arăng prŏng pơnap ñu plư mplai jing. Jăm arăng thâo, arăng ƀuh. Arăng pơčăng ngă, yơh tơlơi yơh ñu hơi anŭn. Arăng tơm blang, arăng tui, arăng plư tơlơi khăp. Yơh khăng khăng lĕ mĭ ma ngă yơh. Jing arăng pơnap, jing mĭ ma. Tơlơi anai kơ ƀuh lơngot yơh kơ ƀôn sang ta. Anai ta lĕ, lĕ lui yơh pum tê, lui yơh pla kơ ta ană pla ta ih. Ngă hơpơi, ngă tăk yơh sĭ mơ̆ prăk. Tơdah lĕ anai noh koh tơlam anŭn. Anŭn ta mă tăm ƀơ̆ng lĕ. Anŭn yơh. Mă tăm ta, tăm tan mơ̆n, thơr mơ̆n, tơlơi pum tê pla kơ ta ta. Čăm ană ƀôn sang pơmŭt pơtô. Tơt mă bruă công ty yơh. Tơt mă bruă công ty, đa hơp kơ prăk. Lui pơ̆k, lui sang, đa lui anăk anai, đa răp sơut, đa ƀu Yuan plư anai anai dih. Đa ƀu ƀơi tơdah mơtal lĕ anai ƀu răp sơut lah. Tơdah mơtal tơ đa lui anăk kơ ung tlâo čô pă čô, đa ung tơ tŭ sang him năm pe, răm pam răm pơm pi. Măm tê tong đa thuê, đa Yuan mă, đa hơi. Tơ ƀu ta dih tăng lăng abih leh. Yuan mă abih leh. Yuan mă tŭ mă đa mă soh đa. Đa tơlơi mơnă mă đa 30 triệu, đa 10 triệu, mă soh mơ̆ đa. Tui hăng ta lĕ, đa lŏn, đa mơ̆ng blơi lĕ, lŏn ala ta lĕ ta sĭ anŭn. Lŏn ala mơdrŏng lah. Yơh ñu blah ngă hăng Trung Quốc mơ̆. Tơm lĕ ngă lŏn ala ñu lĕ mă phao Trung Quốc, phao anŭn tui blah anŭn. Nợ Trung Quốc tơm trăm tỷ, anŭn ră lĕ, nợ sĭ lŏn ala anŭn. Lĕ anŭn ră dơ̆ng nợ. Anai lĕ, ta lĕ ta dơ̆ng nợ ñu tơmơ̆, ñu chiếm ta, ñu tơlơi xâm lược, xâm lăng. Anŭn yơh. Ƀing Yuan xâm lược, xâm lăng. Ƀing ñu ngă kơ ta ană čơreh ƀai ta. Tơdah lĕ, ƀu tin tưởng, tơdah lĕ, anŭn nŏ tam thơr mơta ñu anŭn. Ană lu mơ̆ đa ƀôn sang lĕ anai ñu lĕ. Ƀôn sang lĕ. Nŏ ayŏng adơi gah kơ mơ̆ mơ̆, đa kơ ƀôn sang mơ̆ mơ̆ ñu lĕ. Tơdah lĕ či blah Yuan lĕ. Či pôh đuaĭ Yuan lĕ. Yua lĕ ta čang blah Yuan ôh, ta tơmơ̆ tơmơ̆ mơ̆ phao ôh. Anăk čơreh ƀai ta thâo lu Yuan ngă kơ ta, ngă tơlơi gơ̆m. Anŭn yơh. Ĕp lĕ. Tlâo Covid ñu lĕ anai ñu lĕ. Tlâo Covid tơ tui nao ƀôn anai, nao ƀôn dih, nao pĕ kơphê, tơlơi ngă nao sa jrao nao anai dih. Čăp tơ̆n tlâo jrao ƀôn sang ta, tlâo jrao Covid. Wơi ñu tlâo jrao anŭn, jrao Mi, jrao Covid Mi anŭn. Mơ̆ tŭ hơl ƀuh riat anŭn, ñu brơi pĕ mơnăn 10 riat mơ̆. Jrao Mi. Kâo tŭ riat mơ̆ pĕ lu. Dua păt anŭn tŭ anŭn. Ñu tlâo jrao ñu hơi. Tlâo ană ƀiă ñu hơi, tlâo ñu pô hơi. Tlâo ñu hơi jrao Mi kơ trôn anŭn. Wơ̆t tlâo jrao ñu anŭn, anăk čơreh ƀai ta. Yơh ƀu ƀôn mơi, yơh mĭ đăp kơ. Wơ̆t tlâo mơ̆, djai anăk kơ pơtông lah. Wơ̆t lĕ, yơh mơi brơi tlâo lĕ. Ĕp lĕ anŭn ñu lĕ. Yơh mơi brơi tlâo, hơi čơ tlâo anŭn. Ƀu brơi tlâo lĕ, ƀu brơi ană sa jrao, ƀu brơi ană mơnai ƀu dih ñu lĕ. Anŭn ñu lĕ, ƀu kơđai tơ. Wơ̆t hĭ anai ană čơreh ƀai ta, tlâo Covid lĕ. Đa djai đa. Đa luang đa. Đa dưi hyu sư kơ kơ yơh đa. Anai djai ană tơi anŭn đa. Anŭn ƀuh ƀôn sang dih anŭn. Ƀu lĕ, lĕ ngă thẻ căn cước kơ dưi nao, mơnai dưi nao ƀu dih, anŭn đa tơ ñu lĕ. Lĕ ngă thẻ căn cước ăt čơkăn mă mơ̆, ăt phak mơ̆, ngă ƀôn sang. Anŭn lĕ. Čih tlan ñu kơ ƀuh Yuan ngă, ngă jing plư plai. Dŏ tơm ta lĕ, lĕ ta dơ̆ng čơreh, dŏ kơ ta rŏ anai. Anŭn, tơlơi anŭn ƀuh ƀôn sang. Čang pi păng ƀôn sang. Ta mơ̆ tơlơi đaŏ lĕ anŭn. Mơ̆ ih dơ̆ng mơ̆, lĕ ih dơ̆ng, tơlui ih dơ̆ng, tơlơi đaŏ ta. Đaŏ tui tui ñu dơ̆ng mơ̆. Tui tui ñu lĕ, čut sôr kră hĭ ƀôn sang. Wai lăng hĭ ană plơi pla. Anŭn, lĕ ngă mục sư, tơm ƀơ̆ng hĭ prăk nhà nước. Tơ ƀuh tơ. Anai jing lĕ, anŭn, khua triu, mơtô apah prăk arăng lĕ. Prup mă ao triu arăng lĕ. Mơtô ană triu. Ƀing ƀơ̆ng biă lăp lač tơ, mơtô blang prăk hiăp, mơtô pơ anăk ƀôn sang. Samơ̆ pran jua dih mơ̆, kranh ƀu. Tơkâo sa kơčăč anăk mơnuih. Yua dah akhan đưm lăm lĕ, lơmang lăm duông. Kơ ƀuh lĕ kơ anŭn, kơ ƀuh lĕ lơmang, kơ lĕ lơmang lăm duông. Kơ ƀu khĭn lĕ lơmông, kơ lơmông kơčăč lĕ yơh. Yơh anai, anai, tơ anai ăt msĕ mơ̆n. Anai, mă huai kơ, yơh, pơtô yơh, yơh tơi, mơ̆n dih kơ đaŏ lĕ lui, đaŏ lui lăm mơnuih tơ anŭn. Samơ̆ kơ thâo mơ̆n kơ lĕ. Pô yang pô lah thâo, akŏ Yêsu, akŏ yang sat. Kơ ƀuh hĭ bĕ, kơ ƀuh klă. Lah, ƀuh anŭn. Pơtô ƀu lĕ. Anŭn tơlơi bơni, tơlơi mơ̆n ñu ƀing sang ta, ƀiă ta ƀuh jam, ƀiă ta lĕ mơ̆n, čang ta thâo đu bĕ, čang ta thâo plei, čang ta thâo kăp trŏ ƀing ta. Yuan trŭn ta mrâo anai mơ̆, ta mơi anai mơ̆. Anai lĕ mơ̆ hĭ Yuan lĕ pơdjai ayŏng adơi ta. Anŭn yơh. Krao hĭ ƀôn sang ta. Tlang hĭ amĭ ama ta. Yuan lĕ nao krao ayŏng adơi ih nao mơ̆, nao krao nao met wa ih krao mơ̆, čik jrao hĭ pô anai pô adih nao mơ̆ ta. Ƀu thâo krao ta pô, tơlơi đaŏ yang ta thâo krao ta pô, tơlơi đaŏ ta khŏm khĭn, khŏm song, tơlơi. Yơh, yơh. Tơdah ta ih lĕ ta khŏm ngă, ta khŏm nao. Lĕ ih lĕ Ơi Adai anŭn lĕ. Ih lĕ brơi kơ mơi đa, ta sĭt hĭ, Ơi Adai dŏ tơm ta ih lĕ hĭ ñu thâo mơ̆ thâo tlaih ñu lĕ. Ñu lĕ ta kơnơ̆ng ta iâu lĕ đôč, ta djơ̆ ƀu ngă tui tơ či iâu lĕ. Thâo ih lĕ. Ñu lĕ tơlơi đaŏ tlaih mă ta pô ñu lĕ. Dua tơ̆ng tlâo tơ̆ng đaŏ ñu lĕ pluh anŭn, rơma čô mluk rơma čô rơgơi ñu lĕ, prăp met ih jâo. Pô ƀing prăp met ih jâo, kơ nao kơ. Kơ hmâo ih jâo, pô ƀing hmâo ih jâo anai ngă đuaĭ wĭt. Đuaĭ kơ kơ mă ih jâo, kơ ƀơi kơ ta nao tŏm. Anai hmâo tơ̆ng mơ̆ anŭn. Anai tŭ sĕ mơ̆, đaŏ ta. Bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang, anai mơ̆ čih mơ̆ng tơ ayŏng adơi kơmơi, tơlơi yet lĕ khăp pap mơ̆ng tơ ih sem lăng tơdah. Sĭt nik kơ ayŏng adơi hmâo mơ̆ tơlơi rơwe ka ƀu tŭm nung ôh, ka ƀu djăp ôh, hmâo mơnit mông anai đung dơ̆ng tơlơi Jrai News Free, grăp hrơi mông ayŏng adơi ƀôn sang. Bơni abih bang tơ ih sem lăng.